Dewch i ni weddio. Diolch i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni yn cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti drigyrhau wrthym y bydde di yn edrych arnom fel dy bobl yn y genedl hon ac y bydde di yn gweld yn iawn i ddychwelyd i'n plith. Tyrd tywalt ysbryd arnom i ni gofyn hyn o trwy enw ac heddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Rwy'n ni ddechrau trwy ganu'r Emrif 240 o gariad anfeidrol ei faint fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. 240 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Fe fydd na gyfarfod yn hytrach na'r cwrgweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, ond mis yma fydd cyfarfod y Pasg. Felly fydd na oedfa bregethu yma yn y capel am hanner awr wedi 7 nos Iau Ebrill y 19, Ebrill 18. Ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn bregethu. Fydd y hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra'r un heistedd Emrif 234. 234.
darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, pennod 23. Dechrau'n adnod 39. Luc 23, adnod 39. Ac un o'r drwg weithredwyr a grogasid a'i cablodd ef gan ddywedyd, os tydi yw Crist gwared y hun a'n unau, eithir y llall atebodd ac a'i cyrraeddodd ef gan ddywedyd, onid wyt ti yn ofni Duw gan dy fod dan yr un ddamnedigaeth, a na ni yn wir yn gyfiawn, canys yr ydym yn derbyn yr hyn a heiddau'r pethau wneithom, eithir hwn ni wnaeth ddim allan o'i le. Ac fe ddywedodd wrth yr Iesu, arglwydd, cofia fi pan ddelig i'th deyrnas. Yr Iesu ddywedodd wrtho, yn wir meddaf i ti, heddiw y byddi gyda mi ym Mharadwys. Ac yr ydoedd hi ynghylch y 6 awr, a thywyllwch a fi ar yr holl ddeiar hyd y 9 awr, a'r hael a dywyllwyd a llen y deml a rwygwyd yn ei chanol. Yr Iesu gan lefain a llef uchel a ddywedodd, o dad, i'th ddwylo di y gorchmynaf ysbryd, ac wedi iddo ddywedyd hyn i fe adrengodd. A'r cynwriad pan welodd y peth a wneithbwyd a gwneddodd Dduw gan ddywedyd, yn wir yr oedd hwn yn ŵr cyfiawn. A'r holl bobloedd yr rhai a ddeithant ynghyd i edrych hyn, wrth weled y pethau a wneithbwyd a ddychwylasant gan giro ei dwyfronnau. A'i holl gydnabod ef a safasant o hirbell, a'r gwragedd yr rhai a'i canlynasant ef o Galilea yn edrych ar y pethau hyn. Ac wele gŵr a'i enw Joseph, yr hwn oedd gynghorwr gŵr da a chyfiawn. Hwn i chytunasau a'i cyngor ac a'i gweithred hwynt o Arimathea, dinas yr Iddewon. Yr hwn oedd yntau yn disgwyl hefyd am deyrnas Dduw. Hwn a ddaeth at Peilat ac ofynodd gorff yr Iesu, ac fe a'i tynnodd i lawr ac a'i hamdodd mewn lliain main ac a'i rhoddes mewn bedd wedi'i naddu mewn carreg, yn yr hwn ni roddasid dyn erioed. A'r dydd hwnnw oedd ddarpar wyl a'r saboth oedd y nesau. Ar y gwragedd hefyd yr rhai a ddeithant gydag ef o Galilea ac yn ynasant ac a welsant y bedd a pha fodd y dodwyd ei gorff ef a hwy a ddychwylasant ac a baratoesant ber ar oglau ac enaint ac a orffwysasant ar y saboth yn ôl y gorchymyn. Byddai bendydd Duw yr air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw ein bod yn gallu dod ger dy fron ac yn diolch ein bod yn dod yn hyderus trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist, trwy ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad i ni yn gallu dod oherwydd y cyfan a wnaeth y trosom ni. I ni'n gallu dod oherwydd bod yr ysbryd glân wedi plannu hedyn yn ein heneidiau ni sydd wedi ein bywhau ni, wedi'n dod o gyflwr o farwolaeth i fywyd. Ac nawr i ni yn blant i ti wedi mabwysiadu i'th deulu di. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i'n bod yn gallu dod fel rhai sydd yn rhan o deyrnas, yn gallu dy alw'n dad ac yn gwybod y fod ti yn gofalu amdano ni fel dy blant. Rwyt ti wedi gwneud hyn ac wedi addo byddi di yn parhau i wneud hyn tan y bydd ein ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg pan y cawn dy weld y wyneb yn wyneb. I ni yn ddiolchgar o Dduw am y newyddion da, am ffordd a chawdwriaeth. I ni yn llawenhau am bob un cyfle o cael dod i ti, geisio dy wyneb i ganu dy glodydd. Ond o Dduw i ni yn gofyn y bydd y bresenoldeb i'w deimlo yn real iawn gan bob yr un ohonom yma. I ni'n gofyn i ti i weithio yn ein plith ni. O Dduw i ni yn gofyn y bydd yr oedfa hon yn oedfa byddwn ni'n gallu tystio i'r ffaith dy fod ti wedi bod yma yn ein plith, dy fod ti wedi agosau at ein heneidiau, cynhesu'n heneidiau ni, bod yr ysbryd wedi bod ar waith yn agor llygaid deillio mwyn iddynt weld, yn agor eu clistiau byddar mwyn ei bod yn gallu clywed seiniau yr Efengyl. I ni yn gofyn o Dduw i ti weithio, does dim ateb arall o Dduw, i ni wrthi o sil i sil ac yn ceisio gwneud yr hyn sydd yn unol a thywyllus di ac yn ymddiried yno ti ac yn dy addewidion ac yn dy bresenoldeb. Ond i ni hefyd mor ymwybodol nad ydyn ni yn gallu gwneud dim byd. I ni yn gwbl wan, i ni methu perswadio pobl i ddod i'r oedfa ac wrth iddyn dod i'r oedfa ni ddim yn gallu perswadio nhw i wrando ac os yn gwrando dydyn ni ddim yn gallu perswadio nhw i gredu. Rhaid mae gwaith yr ysbryd glân yw'r cyfan. Ac felly o Dduw i ni yn cyffesu ein llwyr fethiant
ac yn gofyn i ti i weithio, i ti cael y clod a'r mawl, i ti i ddod â phobl ata ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Ac felly o ddiw gweithio yn ein plith ni nawr, ni'n gofyn i ti weithio yn ein cylonau ni oll, a bydde ti'n ein cynhesu ni yn ein hatgoffa ni ein bod yn eiddo i ti. Ac yn gofyn o ddiw y byddwn ni yn dyddarchafu di goriwch pob enw arall. Felly diogel yn hamser nawr, bendithiau'n hoedfa, bendithiau'r holl y ddydd, cadw ar un drwg i ffwrdd. Ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych chi'n ganu am yr rif 766, hoff yw'r Iesu o blant bychain, llawn o gariad ydyw ef. 766, gwn i sefyll i'w chanu.
Byddaf yn testyn o'r Efengil yn ôl i penod 23 ac adnod 44 a 45. Ac yr ydoedd hi ynghylch y 6 awr a Tywyllwch a fi ar yr holl ddeiar hyd y 9 awr, a'r hael a dywyllwyd, a llen y deml a'r wygwyd yn ei chanol. Does dim rhyfedd i'r fath ddigwyddiadau ddigwydd pan croeshoeliwyd yr Iesu. Pan ni'n ystyried mai dyma oedd pwrpas dyfodiad yr Iesu i'r byd. O fan y ganwyd pan ni'n edrych nôl i'r hanes o enedigedd yr Iesu, nodwyd yr achlysur gan oleuni mawr. A Matthew 2:2 gan ddywedyd, pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, canis gwelsom ei seren yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ac yna lyc yr ail benod ac adnod 9, ac wele angel yr arglwydd a safodd gerllaw iddynt a gogoniant yr arglwydd a ddisgleiriodd o'i hamgylch ac ofni'n ddirfawr a wneithant. Dyna i chi y ddigwyddiad ysgytwol, ond mae yna rhywbeth am oleuni ond oes, rhywbeth cyffroes yr oedd yna oleuni mawr yn llenwi'r lle ac yn llawenhau am enedigedd yr Iesu. Ond nawr, i ni'n darllen am rhywbeth ychydig yn wahanol. Nawr, i ni'n edrych i'r pwrpas y dath yr arglwydd Iesu Grist i'r byd. Cafodd yr pwrpas yn ei wireddu ac fe nodwyd yr achlysur gan sawl digwyddiad ysgytwol. Ac un ohonynt i ni newydd darllen yn y testyn yw'r Tywyllwch mawr yma ac yn arllen yn rhwygo. Dyma oedd y byd wedi aros amdano ers cychwyn, ers y cychwyn, ers i adda bechu. Dyma oedd yr addewid bod un yn mynd i ddod ac nawr yma'r holl beth yn dod at ei chafbwynt. Dyma proffwydodd y proffwydi amdano dros y canrifoedd dywedant fod un i ddod, mab Duw yn mynd i ddod ac iddo ddod i ddelio a'n pechod. A byddai'n gwneud yn iawn, gwneud hyn trwy ddioddef dros y pechadur. Felly dyma yw'r achlysur, mae'r holl beth wedi dod ac i ni'n cael yr achlysur wedi cael ei nodi gan y Tywyllwch yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y taliad llawn ac yna agoriad ffordd ac yna'n olaf yn drydydd datganiad dirnadol. Felly yn gyntaf y taliad yma, taliad llawn. Pan ni'n meddwl cyn y groes ei hun, yn arwen i fyny at y groes, ni'n gwybod yr hyn ddigwyddodd fe gyflawnodd Iesu Grist popeth oedd fod i wneud. Yr hyn oedd ei bwrpas yn ystod ei weinidogaeth, yr hyn gafodd ei drefnu, gafodd ei gyflawni. Fe gyflawnodd holl ofynion y ddeddf, ers ei enedigedd trwy blentyndod ac yna i arddegau ac yna fel dyn ifanc. Fe gadwodd ddeddf yn llwyr ac y pwrpas hynny oedd mwyn cadw'r ddeddf yn ein lle ni. Felly ni'n gwybod bod wedi wneud hynny i gyd. Ni'n gwybod iddo fodloni gofynion y tad, bod na ofynion gan y tad i un oedd yn mynd i farw a cymryd y gosb, roedd rhaid iddo wneud hyn oll yn gyntaf, ac fe fodlonodd tad, ni'n gwybod hynny. Trwy gydol ei weinidogaeth, fe brofodd pwy oedd fe brofodd mai mab Duw oedd o'r cychwyn un, o'i enedigeth o'r cyflawniad o'r proffwydolaethau, o'i eiriau fe, o'i athrawiaeth fe brofodd pwy oedd gwirthiad i ri yn profi dro'r ôl tro mai mab Duw oedd roedd ei drigareddau fe, ei gariad tuag at pobl. Y ffordd yr oedd e'n cyfathrebu â phobl, y cyfan, yn arwain i fyny at yr eiliad y byddai'n talu'r pris. Yr oedd yn mynd i dalu'r pris. Mae fel mynd i rywle falle chi'n gwybod yw'r peth yn eiddo i chi'n gwybod bod e'n gweithio, ond chi'n rhoi'r arian, chi'n talu'r pris. Mae'r foment hon yn dod, lle chi wedi talu'r cyfan, mae'r ddyled wedi dalu. Wel, llawer mwy na hynny. Fan hyn, yr holl fywyd yn arwen i fyny, ni'n gwybod beth oedd yn digwydd, ni'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd. So ddim fel beth chi'n gwylio rhyw raglen, neu rhyw ffilm, neu rhyw stori yn tybed, yn beth sydd yn mynd i ddigwydd i chi ar biged draen i ddargafod beth sy'n mynd i ddigwydd. Ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, fe ddwedodd Eseia wrthon ni. Fe ddwedodd y proffwydi wrthon ni. Popeth oedd yn mynd i ddigwydd. Felly does dim rhyw fath o ddirgelwch felly, ni'n gwybod bod e'n mynd i ddigwydd. Ond yn gwybod bod e'n mynd i ddigwydd, yr oedd yr awr yma'n agosau. Yn ystod yr holl ganrifoedd cyn yn pwyntio tuag at yr achlysur, gen i'r Iesu, gweinidogaeth yr Iesu, ac yna ni'n agosau at yr eiliad yma.
Yr eiliad y bydd y pris yn cael ei dalu. Taliad am rhyddhad o gaethiwed pechod a chaethiwed yr un drwg. Ni'n gwybod dwedodd Matthew yn y benod gyntaf adnod 21, a hi esgor ar fab a thielwi enw ef Iesu. Pam? O blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Dyma pryd oedd e'n mynd i wneud e. Oedd e'n mynd i wared ei bobl oddi wrth ei pechod. Dyma pryd oedd e'n mynd i dalu'r pris. Dyma'r unig ffordd y gall dyn gael ei wared o bechod. Doedd dim ffordd arall. Mor ddifrifol y broblem, mor dywyll oedd calon dyn. Rhaid oedd cael un a fyddai'n cynrychioli dyn, ond un a fyddai'n berffaith. Dim ond mab Duw oedd yr unig un gall fod wedi cyflawni y fath offrwm. Doedd neb arall yn abal i wneud hynny. Sneb erioed wedi bod ymhlith â fi neu yn tai ddaw, does debyg iddo fe. Dim ond un oedd yn mynd i gallu cyflawni'r weithred yma, yr offrwm, yr aberth rhyfeddol yma. Rhaid oedd cael tywalliad gwaed. Rhaid oedd i un farw, rhaid ei fywyd, yn sicr. Ac dyna wnaeth Crist. A dyma'r canolbwynt hanes y byd. Dyma yw'r digwyddiad pwysicaf oll. Does dim syndod felly. Os mai dyma yw y canolbwynt hanes yr holl fydysawd, bod y cyfan yn anelu at yr foment hon, at yr eiliad hynny y byddai yn anadlu'r anadl olaf ac yn yr eiliadau'n arwen i fyny at hynny. Does dim syndod felly bod na rhyw ddigwyddiadau rhyfedd yn mynd i ddigwydd. Pan ni'n dychmygu'r olygfa yno'r galfaria a'r groes, ac chydig wythnosau yn ôl roedden ni'n edrych ar y lladron o bob ochr i'r Iesu, ac yna'r Iesu yno yn y canol wedi cael ei hoelio i'r groes, ac o gwmpas y gynulleidfa. Os ydych chi'n gallu galw nhw'n gynulleidfa dorf, dieflig bron iawn allech chi ddweud. Mae yna rhywbeth ond oes, mae yna rhywbeth am natur dyn. Petai yna rhywbeth yn cael ei gyhoeddi bod rhywun yn mynd i cael ei ladd yn gyhoeddus am ryw droseddau, allech chi fod yn sicr fydd yna dorf. Dyna beth tybiwn ni sydd wastad wedi digwydd. Os yna rhywun yn yr hen ddyddiau pan oeddech chi'n cael eich dedfrydu i farwolaeth, pan oedd y weithred yna'n dod, byddech chi ddim yn ffeindio fe'n anodd i cael torf i ddod i wylio'r peth. Mi fydden nhw'n tyrru i weld. Mae yna rhywbeth erchyll, rhywbeth hyll am natur ddynol sydd eisiau gweld y pethau hyn. Ac yna, dyma beth fydde fe'n hyn, ond bydde llawer yna wedi edrych ymlaen at gweld diwedd hwn. Mi roedden nhw yno yn llawn dirmig ac anghrediniaeth yn meddwl roedd hwn yn honni mai mab Duw oedd e. Ac felly mae'n heiddi cael ei ladd am y fath cabledd. Dyna beth oedden nhw'n ei feddwl. Ac yn edrych ymlaen, rhai yn chwerthin ac yn edrych arno fe'n hongian ar y groes. A'r hoelion yn dal y corff i fyny ac yn gallu gweld y boen ar y wyneb. Ac yn chwerthin ac yn meddwl, os yw hwn, yn meddwl mai Duw yw e. Edrychwch, dyw e ddim yn gallu gwneud dim byd i helpu hunan. Ac mi roedden nhw'n poeri hatgasedd at Grist. Ac dyna i chi awyrgylch dieflig fydde wedi bod o gwmpas droed y groes. Yr chwerthin, y poeri, y dirmig, yr anghrediniaeth, yr atgasedd, y llawenhau. Dychmygwch yr eiliad pan nath hi'n dywyll. Canol dydd, dychmygwch e. Tywyllwch a ledeinodd ymhell ar draws tiroedd diri. Achos mae yna haneswyr wedi nodi mewn gwledydd arall cyfagos, tiroedd cyfagos ac ymhellach wedi nodi ar adeg hon pan gafodd Crist ei groeshoelio i dywyllwch ddod ar draws y tiroedd. Bod yr hael wedi dywyllu. A does dim pwrpas i ni drafod sut digwyddodd hwn, achos dyw e ddim wir yn bwysig sut digwyddodd e, mae e'n wyrth. Mae e'n wyrth yr eiliad yma ar y groes i'r holl lefyn yn dywyll. Ddim wedi digwydd o'r blaen. Dim ar yr adeg yma o'r flwyddyn. Doedd e ddim yn bosib. Doedd e ddim yn bosib i'r hael dywyllu. Adnod 44 a 45 ac yrydoedd hi ynghylch y 6 awr. A thywyllwch a fi ar yr holl ddaear hyd y 9 awr. A'r hael a dywyllwyd a llen y deml a rwygwyd yn ei chanol. Yno, yng nghanol yr holl wrthwynebiad a'r atgasedd, y cysineb. Mae'r cysineb a gythryblwyd gan yr un drwg ei hun. Achos yno'n sicr yn hedfan o amgylch byddai holl bigellau tanllid y fath. Yno byddai mysodiadau sbrydol dieflig yno'n sicr. Mi fyddai'r un drwg wedi bod yn sibrwd i'r dorf erchyll yma.
Mi fydde wedi bod yn dwedwch mwy chwerthin. Pam na neud I chwerthin chydig bach mwy? Pam na'n gweiddi rhywbeth hyll allan at Iesu Grist? Pam na fedri di achub dy hun? A dyna beth fydde'r un drwg wedi bod yn wneud. Ac mi fydde yna awyrgylch erchyll yno. Does dim eisiau ni chwilio pam tywyllodd y ddeiar, gwyrth yr oedd yn wirthiol, tywyllwyd yr awyr, ac fe ath bob man yn dywyll. Mae'n addas iawn yn diwe, a chlysur mor erchyll, i'r lle fynd yn dywyll, methu gweld, fel petai hi'n canol nos. Doedd ddim fel petai yn ein gwlad ni a strydoedd wedi cael ei llenwi gyda goleadau stryd ac I chi'n cerdded yn nos a chi ddim lot callach mai nos yw I. Mae digon olau I gael yn bobman, a'r tai gyda goleadau, ceir yn bobman gyda goleadau. Doedd ddim fel petai chi yn y nos o gwbl. Doedd ddim yn teimlo bod chi yn y tywyllwch. Ond fan hyn, ar Galfaria, mi fydde wedi bod yn dywyll iawn. A'r hael di mynd, doedden nhw ddim yn disgwyl, ddim wedi cario pethau gyda nhw. Bydden nhw ddim wedi disgwyl hyn. A pam? Na fydden nhw wedi disgwyl hyn, achos fe ddwedodd Amos, cannoedd o flynyddoedd ynghynt. Amos 8:9, ar dydd hwnnw, medda'r arglwydd Dduw, y gnaf i'r hael fachludo hanner dydd, a thywyllaf y ddeiar liw dydd golau. Felly, ddweud y gwir, pam yn y byd oedden nhw ddim wedi disgwyl am hanner dydd i'r hael dywyllu. I'r hael cael ei guddio, a'r goleuni I ddiflannu, ac i'r holl le fod yn dywyd. Fe ddylsyn nhw wedi bod yn disgwyl y peth, achos unwaith eto, proffwydoliaeth gwirthiol arall wedi cael ei wireddu. Mae wedi digwydd. Dyna chi ysgytwad i'r dorf. Sut ydych chi'n credu fydden nhw wedi teimlo? Sefyll yno yn chwerthin ac yn poeri atgasedd, ac yn sydyn iawn. Mae'n dywyll. Am funud, 2 funud, 5 munud, 10 munud. Ar ôl chwarter awr tybiwn ni fydden yr rhai yn meddwl beth sy'n mynd ymlaen fan hyn. Hanner awr, 2, 3 awr. Dychmygwch erbyn y drydydd awr. Sut fydden nhw wedi teimlo'r holl le yn dywyll. Mi fydden ni'n tybio, mi fydde fe wedi ysgwyd llawer un ohonyn nhw. Ond hefyd, ni'n darllen am ddigwyddiadau eraill, mae Matthew yn cyfnodi'r hyn, Matthew 27:51 ymlaen, a gwele llen y deml a'r wygwyd yn ddau oedd I fyny hyd I weired, ac yna, ar ddeiar a grynodd, ar meini a holltwyd, ar beddau a gorwyd, a llawer o gyrff y saint a hinasant, a gyfodasant, ac a ddeithant allan o'r beddau ar ôl ei gyfodiad ef, ac a eithant I mewn i'r ddinas sanctaidd, ac a ymddangosasant I lawer. A dyna chi ddigwyddiadau. Yn sicr oedd hwn yn arwydd gan Dduw bod digwyddiad pwysig, holl bwysig yn digwydd. Yr holl le yn mynd yn dywyll, ganol dydd, hanner dydd, ar I poethaf, ar I fwyaf llachar, fe ath y lle yn dywyll am 2 awr, fe siglwyd y ddeiar, fe ddath I argryn. Dim, allech chi dweud, wel, am gyd-digwyddiad, wel, ie, am gyd-digwyddiad. Os yw'r byd yn siarad am gyd-digwyddiadau, dyna chi hirt o beth I ddweud. Lle mynd yn dywyll, ar yr eiliad, mae mab Duw yn cael ei gosbi ac yn marw dros bechadur. Mae'n mynd yn dywyll ac yna mae'r ddeiar yn ysgwyd. Ac mae'r creigiau'n cael ei hollti, ac mae'r marw'n dod I fyny o'r beth, mae'n anhygoel, ac maen nhw'n crwydro i'r ddinas I weld pobl, a pobl yn ei gweld nhw. Dyna chi ddigwyddiadau rhyfeddol, ysgytwol, brawychus. Mi fydden nhw'n codi dychryn ar unrhyw un. Mi roedd hwn yn nodi digwyddiad pwysig, a beth oedd hwnnw? Wel, nawr yr oedd Duw yn barnu pechod, yr oedd yn cosbi pechod. Ac fe wnaeth hynny trwy gosbi ei fab, yr arglwydd Iesu Grist, yno ar y groes, fe dywalltodd y tad ei ddigofaint llwyr, ar ei fab yn hytrach nag arnom ni. Ie, yno fe ddath uffern I Galfaria. Dyna beth sy'n digwydd. Fe ddath uffern I Galfaria. Ar Iesu Grist, yr oen di-nam, yr un sydd ddim wedi gwneud dim o'i le, yr un sydd wedi dod yn wirfoddol. Fe ddath ac fe roddodd ei fywyd yn byw yn berffaith, ac fe roddodd ei einioes i'r anadl olaf. Ond fwy na hynny, mwy na rhoed ei einioes a marw a cymryd y gosb, ond mae yn fwy na marw corfforol, ac ni'n gwybod bod y gwaed wedi llifo allan ohono fe, ond ar y groes, yno fe gosbodd y tad, fe na'r roi'r cyfwerth I uffern i'w holl bobl ar yr arglwydd
arglwydd Iesu Grist, mae hwnna tu hwnt i'n dealltwriaeth ni. Dydyn ni ddim yn gallu deall effer ni un person, ond i'w holl blant fe ddioddefodd Crist yno. Dim syndod bod y lle'n dywyll, dim syndod bod yna ddaeargryn. Dyna chi gosbedigaeth. Fe ath Crist i ddymderau uffern, ac yno fe dalodd pris. Dyna chi bris. Fe dalodd pris yn llawn. Marc 10:45. Canis ni ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Dyna pam y dath e. Dyma oedd eiliad hanesyddol, ysgytwol, yn yr holl fyd, Marc 15:34, ac ar y 9fed awr y dolefodd Iesu a llef uchel. Sylwch roedd ganddo nerth i ddweud a llef uchel, ganddo wedi Eloi, Eloi, lama sabachthani. Yr hyn o'i gyfieithu yw, fy niw, paham ymgadewais. Dyno ar y groes i fod yn ymwybodol i'r tad, i droi i gefn arno, ac i rhoed yr holl gosbedigaeth ar ei ysgwyddau fe. Dyna chi foment, dyna chi dywyllwch. Dyna chi erchylltra o'r eiliad honno, pan cymerodd yr arglwydd Iesu Grist, yr holl gosb. Ond ni'n darllen ymlaen yr ail bennawd agoriad ffordd, adnod 45 ar hael a dywyllwyd. Ac yna fan hyn, a llen y deml a rwygwyd yn ei chanol. Os rhyfeddwyd y byd anghrediniol pan tywyllwyd y ddaear, yna rhyfeddwyd yr offeiriaid yn y deml wrth i'r llen gael ei rwygo. Dychmygwch y sioc gafon nhw. Os gafodd y dorf y sioc yma, ac yr ymwybyddiaeth yma, presenoldeb dieflig Satan ei hun, presenoldeb yr arglwydd, mab Duw, ac yna'r tywyllwch, ac yna'r holl daeargrynfeydd a'r creigiau'n cael ei hollti. Wel, dyna chi brofiadau, ond yna yn y deml, yna i'r llen rwygo, mi fydd ar offeiriad wedi bod wrthi'n brysur yn mynd ac yn dod yn llawn balchder, llawn crefydd, chwarae crefydd. Dyna beth o'n nhw'n wneud, hyn oed os o'n nhw'n ddidwyll iawn yn yr hyn o'n nhw'n wneud. Mi roedden nhw'n bell o ddeall yr efengyl, ond dyma'r rhain yn y deml yn cael y fath sioc pan yn sydyn iawn, a siwr o fod ar yr eiliad, pan gafodd yr Iesu ar anadl olaf, wrth iddo dalu'r pris yn llawn. Fe ath yr llen rwygo o'r pen i'r gwaelod. Dim un arwydd wedi bod na nam yn y llen. Doedd dim unrhyw ddylanwad dynol a llanol corfforol i rwygo'r llen. Yr oedd y llen yn berffaith iawn, o'r top i'r gwylod. Y llen yma taliwyd pobl rhag gweld y man sancteddiolaf yn y deml. Ond yna wrth i Iesu Grist farw, wrth iddo dalu'r pris, wrth iddo anadlu olaf, yn wirthiol fe rhwygwyd y llen, ac wrth hyn mae yn symbolaidd ond yw agorwyd ffordd at y man sancteddiolaf yn y deml. Beth yw hwnna? Yr oedd yn arwydd bod Iesu Grist wedi agor y ffordd i'r nefoedd. Dyna beth yw mae'n symbolaidd, ond dyna i chi symbol. Tywyllwch, llen yn rhwygo, pobl yn codi o'r beth, yn fyw, creigiau'n rhwygo, yn cael ei torri, daeargryn, yr ddeiar yn siglo. Dyna i chi, yr oedd rhain am bethau allanol, ond dyma i chi'r symbol fwyaf rhyfeddol, fod yr Iesu wedi agor ffordd i'r nefoedd. Hebreau 10, adnod 19 ymlaen. Am hynny frodyr, gan fod i ni ryddid i fyned i mewn i'r cysegr, sut, trwy waed Iesu, ar hyd ffordd newydd a bywiol, yr hon a gysegrodd fe i ni trwy'r llen, sef ei gnawdef. Trwy ei gnawdef, mae wedi agor ffordd i'r nefoedd. Gorffennwyd ar ddeddf seremoniol, tynwyd ymaith bob rhwystyr o gyrraedd Duw, ac nawr i ni'n gallu dod at Dduw yn hyderus, ond hyn oll trwy Iesu Grist, doedd dim ffordd arall. Rhaid oedd i Iesu dywall i waed. Ni'n gweld fod Iesu Grist fel ein hoffeiriad. Fe oedd yr aberth, nid fe oedd yn mynd ac yn aberthu fan hyn. Fe oedd yr aberth trosom.
Nid gwaed anifeiliad nawr a dywalltwyd, ond ei waed ei hun a dywalltodd. Yr oen perffaith, fe a gymerodd y gosb arno yr hoddwyd ein holl gamweddau ni. Dioddefodd effern yn ein lle ni. Dyna i chi aberth. Dyna i chi ffordd. Nid oes ffordd arall at y nefoedd. Pryn i chi meddwl am daith dearol os ych chi'n mynd ar eich taith o un man i'r llall. I chi'n edrych ar fap yn dydych chi siwr o fod, i chi'n mynd, dyna beth o'n i'n arfer wneud, ta beth, o'ch chi'n cael y map allan, a chi'n edrych ble i chi, a chi'n edrych ble o'ch chi eisiau mynd, a chi'n penderfynu ar daith. Ac aml o'ch chi'n gallu dod i fyny falle'r daith fwyaf unionsydd, o A i B, ond ambell faith falle bod e'n gynt yn mynd ffordd arall, a os ych chi'n defnyddio'r teclyn, y satnaf dyddiau hyn, chi'n rhoi mewn am y rai mwyaf clyfar yn rhoi 3 opsiwn i chi. A, B, C. A chi'n dewis yr un i chi eisiau mynd ar hyd i. Ambell waith mae un yn mynd i cymryd fwy o betrol, un yn llai o amser, a un yn rhywbeth arall, dwi'n gwybod beth yw nhw. Ond maen nhw'n rhoi'r opsiynau chi. Dewiswch eich ffordd i gyrraedd pen y daith. Ond nid felly yw hi gyda'r nefoedd. Does dim opsiwn A, B, C. Un opsiwn sydd. Un ffordd. Dim ond un ffordd sydd yn ôl y Beibl. Ac yn ôl y Beibl, mae'n gwbl glir o Genesis hyd at Guddiad, trwy gydol yr holl Beibl, mae un ffordd sydd i gyrraedd Duw, a ffordd honno yw trwy Iesu Grist. Fe yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Does dim ffordd arall at y tad, ond trwyddo ef, agorwyd y ffordd i'r nefoedd sut, trwy Grist. Rhaid cael y groes yn ganolog, rhaid pregethu croes Crist. Wrth gwrs, ceir amryw brofiadau ac amgylchiadau gwahanol yn arwain at droedigaeth oherwydd bod ein sefyllfaoedd ni wahanol. Ond fe ddaw pob un enaid ar hyd yr union yr un llwybr. Hyd yn oed os yw'ch hanes chi mymryn yn wahanol, yr un llwybr fydd pob Cristion wedi rhodio'r hyd i. Os chi'n gwrando ar dystiolaeth unrhyw un, fe fydd pob tystiolaeth sydd o Dduw yn cynnwys yr union yr un llwybr. Ni wedi mynd ar yr un llwybr? Daw pob un heibio'r groes. A mae rhaid i pob un enau dod at droed y groes. Rhaid, dyna'r ffordd. Dyna'r ffordd yr agorwyd i'r nefoedd. Y llen arwygwyd i agor y ffordd at y man sanctiddiolaf. Dyma'r ffordd. Matthew 27:46. Ac ynghylch y 9 awr y llefodd yr Iesu a llef uchel gan ddywedu lamach sabachthani. Hynny yw fy niw, paham am gydewes. Gan mae yno talodd y pris am ein troseddau ni. Yno fe rhoddodd ei hun yn wirfoddol. Ni'n gweld adnod 46 ar Iesu gan lefain a llef uchel eto. Chi'n sylwi ar y dechrau nawr ar y diwedd. Mae dal a llef uchel ac a ddywedodd, o dad, i ddwylo di y gorchmynaf ysbryd, ac wedi iddo ddywedyd hyn i fe a drengodd fe farwodd. Be mae hwnna'n dweud wrthyn ni? I ddwylo di y gorchmynaf fi fy ysbryd. Oi wir fodd. Ond nid oes na carol i ni'n canu bob nadolig. Iddo ddod oi wir fodd. Fe rhoddodd ei einioes oi wir fodd. Dyna y fan felly y daw y pechadur yn llwythog dan ei ogrwydd pechod. A thrwy nerth yr ysbryd glân yn dod a'i bechod ac yno cymera'r arglwydd ei bechod wrth droed y groes a'i hoelio i'r groes. Yno wrth y groes fe olchir pob staen pechod ymaith. Sut mae hwnna'n digwydd? Ffynon gwaed yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r rhain yn darluniau anhygoel yn dydyn nhw. Y darlun bod gwaed Crist yma'n dod ac yn golchi staen pechod i ffwrdd. Trwy'r groes, trwy'r gwaed agorwyd ffordd i ni cael ein golchi'n lan. A dyna chi nerth sydd yn ei waed. Y mae gwaed Crist nabal i olchi'r staen tywyllaf. Ofyn, a ydych chi wedi rhodio ar hyd y ffordd hon a agorwyd i ni trwy waed Crist? Ai dyma eich unig obeth? Mae trwy ei heiddiannau ef a groeshoeliwyd y cewch fynediad i'r nefoedd. Os ych chi'n dweud eich bod chi'n mynd i'r nefoedd, ar sail beth? Os ydych ni'n gallu dweud ar sail i'r Iesu agor ffordd. Dyna unig gobaith y Cristion.
Os y'n ni'n trio mentro dweud, wel, ar sail pwy ydw i, neu be dwi wedi wneud, dwi wedi bod i'r capel trwy fy mywyd, dwi'n tystio leithi o wythnos i wythnos, dwi'n gweddio yn y cwrdd gweddi, neu beth bynnag. Os y'n ni'n gallu rhestru pethau fel hyn, yna dydyn ni ddim wedi deall. Ond os y'n ni'n gallu dweud oherwydd gwaed Iesu Grist, oherwydd ydy'r rhoed ei fywyd yn wirfoddol, fe rhoddodd ei einioes yn llwyr, fe gymerodd e'r gos, fe ath y lle'n dywyll. Wel, i orffen datganiad dirnadol. Drychwch ar y datganiad yma. Adnod 47 ymlaen, a'r canwriad. Pan welodd y peth a wneithbwyd a ogoneddodd Dduw, gan ddywedyd yn wir, yr oedd hwn yn ŵr cyfiawn. A'r holl bobloedd yr rhai a ddeithant ynghyd i edrych hyn, wrth weled y pethau a wneithbwyd, a ddychwelasant gan giro ei dwy fronau. Mae'r hanes ymateb y dorf oedd yno ar y pryd yn adlewyrchiad ond yw o ymateb pob un cynulleidfa ar hyd y canrifoedd. Yn sicr y sawl a brofodd y digwyddiadau yn y cnawd, yr rhai oedd yno wrth i'r Iesu cael ei ladd a'i groeshoelio. Yn sicr, mi fyddech chi'n meddwl byddai fe'n rhyfeddol iawn nad oedden nhw wedi cael eu hysgwyd, yr oedd yn brofiad ysgytwol iawn. Mi roedd yn brofiad y byddai'n ddigon i ddychryn y caletaf o bobl. Yr anghredinwyr mwyaf ffyddiog, byddant hwy wedi ei syfrdani o leia. O'n ni bydden nhw? Byddech chi'n meddwl ni? Unrhyw un anghrediniol yn casau Duw, yn casau Iesu Grist, eisiau waed e, eisiau gweld yn anadlu i anadl olaf. Hyd yn oed rheini, gyda'r holl digwyddiadau o gwmpas cyfnod y groes, mi fydden nhw wedi cael eu syfrdani o leia. Mi fydde'r crefyddwyr mwyaf balch. Bydden hwy hefyd wedi cael eu hysgwyd rhywfaint. I weld yr haul yn yr awyr, hanner dydd, ac yna ddisymwth yn tywyllu am 2 awr. I brofi'r daeargryn a'r creigiau'n hollti. Dim syndod i'r cynwriad ddatgan, pan welodd y peth a wneithbwyd a ogoneddodd Dduw, gan ddywedyd yn wir, yr oedd hwn yn ŵr cyfiawn. O, does dim amheuaeth, un cyfiawn oedd hwn. Yr unig un cyfiawn ar erioed sydd wedi'r hodio'r ddaear. Matthew 27:54, ond y cynwriad. Dyma beth mae Matthew'n dweud am yr cynwriad. A'r rhai oedd gyda gefn gwyliad yr Iesu wedi gweled y ddaeargryn a'r pethau a wneithid a ofnasant yn fawr, gan ddywedyd yn wir, mab Duw ydoedd hwn. Ymhlith y dorf, yn sicr bydden yr rhai oedd wedi bod yn gweddi croeshoeli'r ef. Ond nawr y maen nhw wedi cael eu tywelu. Y nawr mae yna rhywbeth i dod drostyn nhw. A'r holl bobloedd yr rhai a ddeithant ynghyd i edrych hyn, wrth weled y pethau a wneithbwyd a ddychwelasant gan giro ei dwy fronau. Eithant oddi yno yn llwythog, yn eog, ei bod wedi bod yn rhan o'r holl ddigwyddiadau. Roedd, mae'n rhywbeth yn diwedd. Mi fydden nhw'n atebol. Fe ddath barn ar Jerusalem yn do. A mi rhan nhw yn rhoesholiad yr Iesu, a gwrthodiad yr Iesu, a gwrthodiad yr Efengyl, a gwrthodiad o Dduw. Fe ddath barn drostyn nhw. Ond dyma i chi'r eiliad, lle roedden nhw'n llawn cyffro ac eisiau gweld i waed, ond yn sydyn fe ddath y Tywyllwch ac yn yr holl digwyddiadau hyn, ac beth sydd wedi peri, maen nhw wedi ofni ac maen nhw'n gadael yno'n curo'i bronau ac yn dweud ac yn teimlo'r eogrwydd ac wedi hysgwyd ac yn ofnus, methu codi pennau. Na mai nid nhw oedd wedi taro'r hoelen i fewn, eto i gyd hwythau oedd yn gweiddi tu ôl i bob un hoelen wrth iddo cael ei giro a'i wasgu trwy gorff. Does dim rhaid i chi fod yr un sydd wedi tynnu'r drill fel betai a seithir y bwled trwy lados i chi tu ôl, yn dweud, cer, gwna fe, i chi rim o'r eog ar un sydd wedi lladd. A fe ddylech chi cael yr un cosp a'r un sydd wedi seithi rwy'n. Dyna be bydde'r llys yn dweud. Yn sicr mi fydden nhw'n dweud bod chi'n mynd i cael eich cosbi am rhywfaint i chi'r un mor eog os oeddech chi eisiau fe ddigwydd ac ddim yn ei rwystro fe rhag digwydd. Ond dyma'r y groes, yr oedd y dorf eisiau gweld yr Iesu'n cael ei ladd ac mi roedd nhw fel betai'n gwythio'r hoelion i mewn i'r corff ac yn rhan ohono fe ac mi roedd nhw yr un mor atebol ar rhai a groeshoeliodd yr Iesu. Ond nawr, wedi gweld yr holl ddigwyddiadau. Nawr fe ddeithon nhw'n ymwybodol o'i cyfrifoldeb. Ac nawr maen nhw'n mynd gatre.
Oddi yno'n drwm galon ac yn teimlo'n eog. Ond chwa beth sy'n fwy brawychus. Does dim byd wedi cael ei ddweud a arweiniodd hwn at edifeirwch a ffydd. Ni ddim yn gwybod. Mae'n ofnadw yn diwedd. I cael ei hysgwyd a'i hofni, i weld Iesu Grist yn marw ar y groes, a'r holl brawf allanol o'r digwyddiadau, mae hwn oedd mab Duw. Yr oedd pawb yn datgan nhw'n wir, un cyfiawn oedd hwn, yn wir mab Duw oedd hwn. Ac eto, maen nhw wedi cael ei hysgwyd, ac maen nhw'n mynd oddi yno, ond ydyn ni ddim yn gwybod, efallai bod rhai wedi dychwelyd i'w cartrefi, ac yno yn ei cartrefi a'i stafelloedd clud yn edif ar rhai a chredu. Efallai cael gwybod hynny yn rhagwyddoldeb. Efallai rhai barhau ei bywydau, siwr o fod. Efallai'n tystio, dweud mor hyfedd oedd y digwyddiadau, ond yn cario ymlaen gyda bywyd. Gallasau rhai fod wedi bod ymhlith yr 3,000 am y tebodd ar ddydd y Pentecost. Falle bod yna rhai yr oedd hwn yn baratoad at Pentecost a bod nhw wedi dod i gredu. Ond nid yna yw pob oedfa. Falle mae'n ambell i oedfa fod presenoldeb yr arglwydd mor real wrth i ffordd iachawdwriaeth cael ei chyhoeddi. A fod yn bosib i bob un fod yn ymwybodol o presenoldeb yr arglwydd yn ein plith ni. A falle rhai, dwi wedi clywed hyn o'r blaen, wedi cael ei dychryn yn ystod yr oedfa o presenoldeb Duw. A'i cydwybod yn pigo. Ond yna, bod rhai yn gadael ar ddiwedd yr oedfa, heb gredu, a byth i gredu. Mae yna rhai, ond os na, mae yna rhai sydd wedi bod yma gyda ni. A mae'r blynyddoedd wedi mynd, ac maen nhw'n galetach fyth heddi nag oedden nhw pan oedden nhw yma. Ac fe gafon nhw eu hysgwyd. Fe wnaethon nhw feddwl am dragwyddoldeb, ond yna fe droio nhw i cefn nhw. Ond efallai i rai edif ar rhai a chredu. Y mae yn sicr yn datgan sofraniaeth Duw. Gai ofyn i chi wrth gloi, ble i chi arni? Sut ydych chi wedi ymateb i neges croes Crist? Mae dyma'r unig ffordd. Y ffordd a gorwyd i'r nefoedd. Yr unig ffordd. A'r unig ffordd i ddod at Grist, yw dod at y groes, at droed y groes, a chyffesu eich pechod. Ac wrth i chi gyffesu eich pechod i alw am ffydd i gredu. Ac y mae yn dod ac yn cymryd y baich ein i hoelio i'r groes yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi ymddiried. Tybed a oedd na rai, faint o'r rhai oedd yno wrth y groes. Yr rhai a ath i ffwrdd a dychwelyd i'w cartrefi gan giro i dwyfronnau. Chi'n meddwl beth yw curo dwyfronnau ddim yn ddigon. Dwi ddim yn ddigon. Mae hyd yn oed wylio tipyn bach mewn oedfa, dwi ddim yn ddigon. Mae'r rhaid i hyn arwain at edifeirwch a ffydd. Wel, ble chi arni? O na fyddwch chi'n dod at Grist, a phwyso arno. Ac wrth i chi ystyried y digwyddiadau rhyfeddol yma, i'r arglwydd trwy ei farwolaeth, i'r llen hon, cael ei rwygo o'r top i'r gwylod. Ac iddo agor ffordd. Mae yna ffordd ar agor ar eich cyfer chi. Mae yna ffordd wedi cael ei ddarparu, o na fyddwch chi yn dod, ac yn dod at Grist heddi tra bod cyfle. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am ei fywyd, ond hefyd am ei farwolaeth, ond i ni hefyd yn llawenhau bod yna adeg hefyd i ni'n gallu cofio i atgyfodiad, iddo goncro'r bedd ar un drwg, iddo ddelio a phechod unwaith ac am byth. O Dduw, i ni'n gofyn y bydd na rai trwy nerth yr ysbryd glân, yn cael ei harwain at droed y groes, hyd yn oed heddi. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen i gwasanaeth, gadewch i ni ganu emynydd 525 wrth flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. 525 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd ydi ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.